s'est associé مع Wissem Labd, qui est le directeur artistique de ce projet. Et وصلنا معناتها on a invité une cinquantaine d'artistes أجانب، توانسة، شباب. حبيناها تكون تظاهرة معناتها بصيغة دولية internationale ou en même temps ouverte pour les jeunes. Donc ces artistes sont là depuis une semaine. Ils interviennent dans certains endroits في البلاد، في سوسه. Donc فما la zone touristique، donc في بوجعفر، فما la zone industrielle، فما بلاد العربي، donc المدينه العربي، فما centre ville. Donc هذوما les axes. Donc c'est un événement Utopie Visuelle avec lesquels nous sommes en partenariat مع entre autres les Beaux-Arts، فما وزارة الثقافة، donc à travers المندوبية والمركب الثقافي اللي هو il va avoir une fresque sur la façade. Donc معناتها c'est un événement qui est très ouvert وين الفنانين يمشيوا à la rencontre de la population. مشروعي بركز كثير على العمل التفاعلي مع الجمهور بالفضاءات العامة، وخصوصا الأحياء المهمشة على الصعيد الفني وعلى الصعيد المجتمعي أيضا. بنحاول من خلال مشروعنا بنركز في جانب كثير كبير على التفاعل الجماهيري، ومبدأنا بالعمل نحن نعمل معكم ليس من أجلكم، يعني أنه إحنا بنروح نشتغل مع الناس مش للناس. وهذا المبدأ أو الفكرة تبعتنا اللي إحنا بنتقاطع فيها مع الجمهور. دائما نسعى إلى أنه إحنا المشروع الفني اللي بنشتغله الناس تشارك فيه وتكون جزء فاعل وحقيقي من المشروع، لأنه هو ما بحقق أهدافه إلا من خلال المشاركة المجتمعية، من خلال مشاركة الناس، اكتشاف مواهبهم، شعورهم بأنهم جزء لا يتجزأ من هذا المشهد الفني. وأكيد فيما بعد راح هاي الجمهور هي اللي تعمل على حماية هذا المشروع، ونرجو دائما هو استمرارية المشروع. يعني احنا بنحاول نعلم الناس المهارات، بنحاول نعلمهم بعض التقنيات البسيطة، بنحاول نفرجيهم كيف احنا بنشتغل، بندعي الأطفال الصغار الموجودين بالأحياء للمشاركة بالمشروع، اللي هم بعد ما احنا نغادر الحي انهم هم يستمروا في المشروع. Mon travail surtout parle de la ville. C'est une réflexion sur la ville même, sur la communauté qui habite sur la ville. Et j'embrasse un peu l'histoire de la ville, l'histoire de la communauté. Bon, j'aime bien beaucoup travailler avec les gens. En ces cas, je travaille avec ces étudiants qui sont une forme de réfléchir, une forme de penser à la pédagogie, une forme de penser à la ville, une forme de penser à l'histoire. Et donc, à partir de ça, on fait des projets partout. On a commencé à trouver des photos anciennes que le même étudiant on a porté. Et donc, on va mettre cette photographe dans la ville. On va travailler aussi sur des mots qu'on a trouvé que c'est important pour avoir une conversation sur le moment précis où la Tunisie comme une forme de réaction à la situation contemporaine. Et aussi on parle un peu de l'histoire de la marionnette avec un petit projet qu'on va faire dans la rue. Voilà, donc à partir du 5 juillet, مرحبا بكم, c'est un événement qui est ouvert où vous pouvez avoir des renseignements sur notre site web uvsousse.com اللي هو باش يكون فيه un plan avec les معناتها الاماكن الكل اللي موجوده فيهم التظاهره هذيا. Donc ou sinon فما un événement Facebook اللي هو UV Sousse UV Utopie Visuelle اللي هو فيه toutes les informations.